kawin kan pengen kawin lagi. Iya kan? Siapa tahu tuh perempuan akalnya dikeluarin. Dia alasan nanya di sini. Rumah Bu Eti padahal ke rumah Pak Amir. Oh, yang itu. Nah iya. Itu ini suara tok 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 gitu. Oh, itu biar orang kerja. Dia tuh bener lagi bangun rumah itu situ. Lu kalau gue tibain gini mati nih. Entah, entah, Itu mah biar dia mau ngetok, dia mau ngapa kelebihan orang kerja. Itu suaranya. Lah makanya, itu mah suara itu denger ginian itu. Lah gua ngomong dari tadi gua agak dengernya deketan. Eh, ngomong-ngomong yang tempo hari mampir kemarin ya, Bodoh amat mau ngomong apa kek. Yang perempuan. Iya bener tadi gua ngomongnya begitu. Ini ketok-ketok jauh udah denger di sini. Demen lihat lu. Eh buset. Bukannya demen, emang perempuan sih macan tuh perempuan Pak RT. Lu mah siapa ke demen sih lu mah? Lu mah siapa enggak? Lah ngomong bagaimana sih? Soal demen sih kita demen, tapi kan kita tahan dalam hati. Lu mau orangnya kemaruk sama perempuan lu mah. Buset deh.